Guys, I'm live and kicking. Umkhuluma hlebo ukhona uyaziphilela nje. Uthi nje ubhizi kakhulu ngumsebenzi. Ndixolisa ukunqabela mama. Ndizamnqabela kona because kananto kwenza nokuxhaphaka kwa YouTube. Ubhizi kakhulu, kakhulu guys, kakhulu. Kodwa ke amaqorha ahlangene ngaye kanti naye phakathi kwawo. Imfene iyabhonga, umkhovu uyavuma. Specialist senu sikhona, siyaphila. Sikahle, siphethwe njengomsebenzi. Ngiyabonga kumkhulu Jawe. Love you guys. Indawo kuzo zonke nikuzo, mkhulu niyazi ukuthi uyanithanda. I-topic engizaza nayo ku next video, i-topic yokubaluleka kokwazi uxabisa amangcwaba wakokwenu, amangcwaba abantu abadala, nendlela owenza ngayo xa uye emangcwabeni uyocommunicate nemimoya yabantu bakini. Kodwa iqalwa ekhaya esibayeni, udlule uba ngabantu abangootata ofuna uyocommunicate nabo, qala esibayeni, khona isiko lenzayo. Uba ngomama uya egoqweni nangaseziko, ufike wenze into ethile, then uhambe uye emathuneni wabo abantu abangomama wenze into ethile. Umkhulu Mahlebo uzawuniphathela ke leyo topic enifundisa uba nenza njani xa nifuna uyocommunicate nokuyoconnecta nayo imimoya yabantu basemakhaya kini.